I program dak 10 leh kim chi himahleh advance deuh in a kon ding ding a. Tu zingkal i biakna toh kisai in a simkhiakna khat kon nei masa ding a. December ni 25, Ningani zing dak 10 leh kim, hun kem Upa Zilam Muanlian, gelhlut Thuamneihkim, patna thumna Nu Zenhaungai, Christmas chibai bukna local chairman leh bial upate, phatkhawmna worship team A, B leh C te, nauetna thilpiak lan, Reverend S Thanglian, phatna la pawl tuailaite, la bilseh trio, Thianhoih, Esther, Maman, thugenna, local pastor L Siamlalmuan, phatkhawmna worship team, vualzawlna Upa T Kamzachin. Chih hi tu zingkal a i program zat ding a i gelhkhiak hiai teng ahi. Huai banah a kigelh khelou hun ngen bang leh om ziak in a, huaite leng a hunhun in a, hong sam ding ka hi chih leng ka hon zasak ahi. A kim nailoute leng awl in a, i lut zel dia, ana tusate subuai lou ding in a, chih hi, a thak in a i kinget ahi. Projector lamte kon ngen ding a, tu zingkal in Laisiangthou mun khat simkhawm leh ka ut a, Isai laibu, Isai bung 9, tang 6-na. Om lom. Oh. A lemchang kei leh la, Laisiangthou tawi teng in a den chiang in a, mipi vek in i ding dia, i simkhawm dia, i simkhawm zoh toh kiton in a, patna thumna in a, thumna in a, i hunte latkhiakna hong nei dia, huchiin worship team te, tua bang a hong kizom tou ding in a, i kizasak ahi. Awle, i dak chiam ching nai kei mahleh leng, i program a kisuang sawn khenkhat om ziak in a, i na pan baih zaw deuh dia. Tu zingkal, kum 2025 ding a i na ngaklah mahmah Christmas tuang a hong tung ta a. Tu zingkal, a ni masa, a nipi ni zang ding in a i kisa a. Tu zingkal in a saptuamte Toupa'n a hon ompih a. Sihna dakte ging lou in a, Toupa'n i kisakkholh bangbang zang thei ding in a, a hun, a mun, a takgam a hon pi tak ziak in, i kipak mahmah mai a, a masa penpen in i biakpa Pathian tung ah kipahthu i tun masa hi. Tu zingkal, Christmas lawm ding, kipahpih ding a, huai naungek Jesu Khrist, kumpi hinapi in a, a kumpi hihna nusia in a, mihing bang a hong piang in a, gan an piakna kuang a hong kisial tuni a, nang leh kei tan ding a hong pian ni Jesu Khrist. Amah kipahpih ding a hong kalsuan mi siangthoute, ka hon na vaidawn a, i hondampa Jesu Khrist min in a, Christmas chibai ka hon buk ahi. Immanuel Pathian in kuapeuhmah hon vualzawl chiat ta hen. Patna thumna nei di hong ding tou hen lan. Nu Zenhaungai, worship team te leh hong ding tou hen lan. Huai banah thohlawm latna neihsak ding Reverend S Thanglian amah leng hong ding hen lan. Huai banah vualzawlna hong gensak ding upa pa, Upa T Kamzachin, amah leng hong ding hen lan. Huai banah gelhluttu, gelhlutna na hon sepsak ding heutunu Thuamneihkim amah leng ding henla. I pastor pa hi man nailou leh hi din i ngaihtuah. Himahleh leng i na patsan dia. Tu zingkal a i program a tan poimoh tak neite, tu zingkal a hong ding khiate hi a, phatna la pawl sa dite i dingsak kei dia den chiang in amau hi hong ding thou deih ziak un a. Tu in a Laisiangthou i simkhawm dia. Huchiin a patna thumna nei din a, a hun hong zang dia. Patna thumna nei in a hun hon zat khit toh kiton in a, tua hong dingte hi i tutna lam chiat ah i na kik dia. Huai khit chiang in a chibai bukna local chairman leh bial upate'n hon nei di ua. Amau zoh toh kiton in a worship team te'n a hun uh hong la tou di un a ka theisak ahi. Laisiangthou simkhawm lei chi a, mipite i tutna mun chiat ah Pathian min thupina din i ding dia. Isai laibu bung 9 tang 6-na. Isai bung 9 tang 6-na i vekin i simkhawm dia. Tua i sim khit toh kiton in a patna thumna nei ding in a, a hun hong zang din a ka theisak ahi. Dingin naupang a hong piang a, tapa piakin i om ta. Vaihawmna a liangzang ah a tuang ding a, a min lamdang, lemthei, Pathian hat, khantawnpa, lemna lal lah a chi sin ngal ua. A thutak i simkhiak a neitupa'n theisiam din i tan chiat vang vualzawlsak leh i chi ahi. I ding lai dia, tu in a patna thumna nei di hun ka hon pia hi. Thumna i nei di. Toupa, koute tel hetlou a leng, van a angel sang tampite, mi sang tampite nang hon phat ding leh hon be ding, hon pahtawi ding tampi omna lai a, tuni a Toupa, koute mikhial ka hi lai ua leng, itna toh hon zong khia a, hon tankhe ding a na hong pai a, na hong pianna hunte tu 2025 kum bul a kipat a ka na ngak tou uh. Toupa, lametna toh ka na kalsuan tou zel lai ua, it leh ngaih tampite'n hanmual hon na liamsan nanung ua, tuni a damlaite a ding a hun hoih leh hun pha hon bawlsak a, nangmah min a kipahthu genna programte zang pan thei nawn ding leh ka kisakkholhna zahzah uh suahkhe thei ding a, hun zalen, hun thoveng, veng sung a hon hihbuai thei sihna lusunnate leh patau thawmte om hetlou a, hiai bang hun na hon muhsak ziakin Toupa, na kiang kipakin kipahthu ka hon tun uh ahi. Toupa, tuni ka hun zatna dingte uh, program a kigelte, nangmah phatna pitu dingte bang, huan a khuangtate, khuangpite, ahihkeileh tumging leh kaihgingte, huan a mipite leh nangmah min a program a tan kiguante khempeuh Toupa, nang Kha Siangthou a hon kithuahpih a, hon supoih longtu leh hon hihbuai thei lungsim heikoi theite lak a pat a hon kembit dingin leh, tu zing a na thutak ankuang hon luikhetu ding ka pastor uh leng nang amah tungtawn a kou mipite a ding a phatuam thute hon genkhiak theihna din, amah a dingin leh ngaikhete a dingin na hehpihna leh panpihna hon ngen in leh, tuni a na mai a dingte tengteng Toupa, na Kha kithuahpihna hon ngen in leh, ka hunte uh nangmah khut a hon kemsak in, na mit tunna leh nangmah phatna, nangmah biakna pomtak ahih theihna ding a na panpihna ngen in, hon ittu Toupa Jesu min in kong thum uhi. Amen. Ei worship team te'n leh i tutna mun in na zuan lai dia. I na tu dia, tu in a local chairman leh bial upate chibai bukna hun zang dingin a ka hon sam dia, amau zoh toh kiton a worship team te'n na hun uh na hon la zom di un a ka hon theisak ahi. Tu zing in a Pathian in hun hon pia a, a sisan a lei saptuamte, na vek un hondampa min in zingpha. Zingpha. Toupa'n hon vualzawl hen. I program a om bangin a, chibai bukna kon sem khe di ua, huai ma Laisiangthou Tanchin Hoih Luka gelh, bung 2 chang 11 leh 12 kon sim zual ding. 11 ah, tuni in nou a dingin David khua ah hondampa piang ta. Amah Khrist Toupa ahi. Hiai nou a dingin chiamtehna ding ahi. Naungek puan a tuam, gan an piakna kuang a lum na mu ding uh, a chi hi. I Laisiangthou simkhiak Toupan theisiam den vualzawl chiat hen. Ahihleh, chinglou taka saptuamte, Pathian in a enkol tiu dinga mohpuakna ana piakte, upa bial 16 a kihawm, bial khat apat a 16 tanate, bial upa, bial assistant, bial upate tengteng leh i pastor pa tel in a, hiai tak a i kivual ding a, huchiin a, mipite, Khrist a unau it mahmahte, thupi tak hi kei leh leng itna chibai hon buk nuam ka hi uhi. Huaiziakin tun a, bial upate, bial khat apat 16te, hong paikhawm unla, ministerial secretary in a arrangement bang hiam dindan lemchang didan ana gelpih lou di, leng paikhawm ua leh. A bial i tuan lou na maw. Huai huap sung tengteng i paikhawm tu. Ka mel uh leh hoih, chih leh kichei kei chiang a, a lim la la thei te la leh poi lou di. Koi a maw. Pa Thang, Upa Zamkhawthang hon lut sak uh, vei lam ah. Hong lut uh. Hon sam lut uh, a salte ua Pa Thang hon sam lut sak, hon kai lut uh. Kim ta uh hia leh? Ahihleh kim leh i chin hi dia. Chibai bukna khut i lik dia, huai ma deuh hi kon gen di. Pathian hehpihna ziak a, Pathian in deihsak tak a, belamnou leh a liante enkol ding a mohpuakna piak a, i omna toh kiton in a, i hihtheih omsun, naungek Jesu Khrist min in a, chibai bukna khut taklam i lik ding a, Jesu Khrist min in chibai kon buk uhi, chi'n a upate'n i kam mahmah in a, Jesu Khrist min in chibai kon buk hi, chi kawm in i khut uh lik di leh. Khat, nih, thum. Jesu Khrist min in chibai kon buk uhi. Chibai. Leh, hiai teng nawn leh. I kisi upa ni tan chiat ua. Hon vualzawl hi aw. Worship team te, hun ka hon pe ta hi. Zingpha. E aw, ol na e leh, Christmas ni, kipah ni. Zingpha. Tuni, Jesu ei a dinga hong pian ni, chiamtehna ni, mu thei, zang thei, Pathian a damna hon piak ziakin a masa in i biak Pathian toh kipahthu i gen masa hi. Khovel kipak hen, miten la sa uhen, chi'n a Toupa i na phat masa ding. I vekin a, hiai la sa dingin a i ding di aw. Khut beng theite beng ding a, i aw neihte suah in a, hihtheihna zahzah in a Toupa phat ni. Pathian ngaihla number 338-na. Chiamsamang Immanuel a damsuante khelh manin, van thupi suang manpha gam nusia in, Judea gam Bethlehem ah, hiai la i sa khawm ding. Zu dia gam Bethlehem a, a pianna mu nawnlou zong, Bethlehem gankuang a hong sang hi. Nunnuam in la sa ni. Simlei kumpi tam piang ta, lei in nuam khuapi sung a, en di mangvon tawi pianna bawng in. Aw ka kha na mang ahi, va zong inla gankuang a, a tun Mari nou hiauhiau in pawm. Nunnuam in la sa ni. Kumpi Kaisar min khum lai, belam ching kiang angelte, Toupa thupina toh hong pai in. Lunglau lou in ngai di ua, tangthupha tuak kon tun hi. Hondampa hong piang ta e chi uh. Nunnuam in la sa ni. Toupa aw, ngailou na hiam? Biakna leh phatna nuamtak hon pisak worship team te tungah kipahthu i gen a, Toupan thupina tang leh i chi ahi. Tuna i program a om bangin a, nauetna thilpiak lakhawm di hi a, Ministerial Secretary hun ka hon pia hi. Kong ding masa ding a, mipi hiai zah om hihna kiphubuai thei ahihna bang neng chik, kilamlah masak ding, gen masak ding om ziakin. Tuna masa in ahi, hiai a mohpuakna kipe khate, ushers te tel in ahi, i mohpuakna mun chiat i zuan ding a, huchi kawmkawm in a thilpiak lan ding leng, amah thilpiak latna dohkan ah hong ding phei din ka hon ngen di. Hong pai suksuk un hichi'n ka hon gen ding a. Hiai bawng nih, nih, huaite gel ah hi i paidan kibang ding in i koih ding a. Huai omdan chu hichi dan a luang a pai ding. Huai mah bang a huaite gel leng na hichia pai ding na hi uh chi i kigen ahi. A leh amah kai pai chiang i kiphubuai kha a chih thu ahi. Huchi mah ban a ushers te'n leng panpih theih dandan na hon panpih ding ua. Inn tung a omte leng hong kum khiat ngai tuan lou. Na mun uah hi ushers te'n sizing hon bawl ding ua. Kong polam a omte leng hong lut ngai tuan lou na hi kong biang ah hi ushers te'n amau arrangement hon bawl ding uh ahi uh chih hi i kizaksak ahi a. Khai le, hiai hunpi hi Pathian ompihna toh, mi chih in hi ngaihtuah lehang mu dingin 100% kum bul in hi i confirm thei kei a. Hilah himahleh Pathian in hi hiai hun mu dingin ahi, saptuamte i vekin hi ka hon chi ding a, hiai hong kikhawmte hi hiai hunpi zang thei dingin ahi hon pi khawm a. Tuni'n hi hiai naungek etna program pan ding hi a, thilpiakte ahi bangbang, i man chiat tak i lamen a, tuna hi, den a ka hon gen mah bangin ahi, a first line apanin hi na hong pai ding ua, khuangpu line, huchi lam a vial ding, hiai lamte leng, hichi lam a vial ding. Piak di nei bangbang, nauetna, i Hondampa Jesu Khrist hong pian kipahpih a, nauetna tawi, khut tawi hon neite bang, ahihkeileh thilpiak, tangkate bang, huchiin ahi, kal i suat khe ta din mipite ka hon theisak ahi. Tuna khuangpu line a hon pan uh hen, hiai lam leng huchi mah bangin a hong pai le uh ka chi ahi. Hello, hello. Jesu Khrist hondampa, za za Pathian, za za mah mihing hong suak in, incarnation thupitak a hong pai ni champha tuni a kipahpih ziakin, van thupina nusia, leigimhuai i sik a thuak ding a hong paipa, sumtang kia hilou, thil tawi dang bang non neih lechin, hiai hon paipih lechin, ken hon na sang thei ding ka hi. Sum kia hilou, thil dang tawi na om uleh, hiai lam ah hon tonpih lechin. Balcony lam a te, usher te'n a, awl in en un la, a mipi kipalbuai lou di zong in a, na na la khawm lechin hoih di. Sualam pang a nawlnawl a kuan tum lam a ei line a kik nawn chiat hileh kituak buai lou di. Balcony leh kong lam a te leng, den chiang na man hun chiang un a ka muh theih dingin a, ban lik in signal hon pe lechin hoih di. Innsung lam a te tuh kizou si mai ta. Balcony lam kizou ta hia? Inn polam a a man tak leh hon tawi lut un la. Hiai maitam lam ah huai zoh chiang hihlatna nei a, huchia hun zou ding i. Hiai hon gawm khawm un aw. A sungah hichi'n a dinpih mai phot di ua mah. Koih khawm mai ua. Mun khat ah hon koih khawm mai un aw. Neu khat leh a kingak leh poi lou ve. Kumpi, sualam kumpi, aksi siamte bang, sumdawng hausate bangin leng a gou bawm uh a hong ua. Belampute'n a lungtang tengteng gou bawm uh hongin a na pahtawi uh. Lei a lalte'n dou mahleh a gam za semsem ding, i Hondampa Jesu Khrist minin sa hong suahna ni kipahpih peuhmahte chibai ka hon buk a, Pathian zahna in hong ding chiat uleh. Thilpiak i lan ding. Balcony a te, konglam a te leh Pathian zahna in Pathian mah mitsi in kun chiat di leh. Thilpiak thupi pen, khial a mangthangte a dinga, zaza Pathian, mikhial banga pumpi a hong pai. Pa aw, hiai Pathian sa na hong suahna thupi tak pianchampha. Tuni a hiai Kanan a na saptuamte, a neu a lian damna na hon piakte na inn siangthou ah paikhawm in, nang ka hon pahtawi uhi. Hichi hun lai takin khutvuak a hong pai louin, haichi huan a piangte, ahihkeileh sum leh pai na vualzawlna ka muhte uh pe zouloute'n leng lungtang a kipahna khitui toh, Toupa, tuni'n na kiangah nau in a thilpiak ka hon lan uh ahi. Hehpihtakin ka khau liamtate damna, ka sau hatloute a dia hatna, nang hon theiloute a dinga nangmah phawkna, tuni a thilpiak ka hon tawi tengteng uh leh ka ngaihtuahnate uh nangmah pomtak hi dingin nangman hon hihsiangthou sak inla, nang a dinga phatuam, na min thupina, na gamletna hi dingin, na khut siangthou ah tuni a thilpiak kipia tengteng ka Hondamtu Jesu Khrist minin na khut ah ka hon lan uhi. Amen. Ale, tunai tu hon chiat dia, hiai hi a saite'n hon buaipih ta di uh. Hun ngen a om a, tua hun hong ngente khatkhat in kon pe dia, masapen in a local secretary, aman a hun hon zang dia, aman hon zat zoh toh kiton in a Dorcas president hia, secretary hiam, tuin a hong kizom din amaute ka hon theisak ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tu zingkal in hi thu kipahhuai. local tungtawn a kizaksak di bang, huan a piakkhiak di bang a om ziakin, hiai hun poimoh tak a hun kibichilh tak ahi, hun ka na ngen ahi a, saptuam sik a hong ding ka hih kawmkawm in hi, saptuam min a gen ding tampi a om a, hileleng gen tuak, gen khak lou leh om dia, gen dia kilawm lou, gen khak bang kon neih leleng, saptuam mipite'n hi thu kipahhuai ahih ziak ahi, chia hi non na theihsiam di uh ka hon ngen masa hi. Ka hon thil sai di kha a hun hong lut zek kha ding ahih ziakin, huai leng na hon theihsiam ding uh leng ka hon ngen ahi. Ka hon sai di kha hun nih in ka hon khen ding a. A khatna din hi Upa Bial number 13na om, Pa T. Nengminthang leh a inkuante'n, i saptuam mi kum 70 apan a tunglamte toh kithuahkhawm, amau inn mun ah kithuahkhawm utin, hong tung ding December 28, Pathianni nitaklam dak 1 leh kim in a inn mun uah zangkhawm le chih hi ana gel dan uh ahi a, hiai hi amau chauh in sai le uleh sai thei uh ahi. Hileleng a huchi kawmkawm in saptuamte hon tawn in, saptuamte tungtawn in program bang leng na hon saisak di ua, hiai dan in a chi ua chialna bang leng nou na hon neihsak di ua chih dungzui in hi, tu zingkal a Pa T. Nengminthang Bial number 13 a omte leh a inkuante toh kisai a sukkhang mite ka hon gen ding hi, ana chiamteh a, huan a, hiai mun a hong kikhawmte lou leng, inn lam a om i pi i pute bang, i nu i pate bang hi na na hilh a, hiai hun poimoh tak mai, tuni a hi ana sawmtute'n tup leh ngim a na nei uh, bangzah hiam ana lohsam maithei uh ahi. Hileh Pathian vualzawlna toh semkhe thei ding ahih ziak un hi, a sukkhang mite'n hi kisuang lah hetlou in, inntekte deihna bang in hi official a inntekte'n hon chial uh ahi. Chidan in hi inn a laksak ding a, inn in a hong pai leh hon thei seng lou di ahih ziak un, huan a local bang in leng kum 70 tunglam mi a phazah kithei leleng i veng sung lian ahih ziakin inn in a hong kichial man lou. Hiai biakin a hong kipuang khia hi official dan a na hon na pomsak ding uh ahi. Chih hi ka hon gen ding a, hiai program hun sung a hi a poimoh tampi om a, salam hitaleh, khalam hitaleh, thu leh la kipawlkhawmna nei ding. Huan a, hiai hun a saptuam sung a kum 70 mite a ding a pastor in thumsakna nei di. Nitaklam chia inntekte'n an ne khawm a, huchia kikhen di chih hi inntekte'n a tup dan uh ahi. Amau hun hon pe mawk lou di ka hih ziakin, Pa T. Nengminthang kua diam chih bang a theiloute'n hamaih kha thei hi. Hilele, Pa T. Nengminthang leh inkuante ka na hilh lawk het kei na, a om thei zahzah mipi muh din hi ka hon dingsak ding a, kiselphouna dan hiam hilou in a hon ngaihsak uh hen lan. Pathian min thupina ana tup uh Pathian in hiai chiang a semsuah thei ding a pi ahih man in a ka ngen ding a, a tutna mun uah chiat uah hi hong ding ding in ka hon ngen ahi, Pa Nengminthang leh inkuante. Hiai a first lam, line a kha inntek pa ding a. Hiai a numei line lam a inntek nu leh naunu a ding a, inkuan hiai zah chauh hilou uh ahi, ana chiamteh un lan, ana tuta ua leh kipahhuai e. A inn uh kha bial 13 chih mawk koi zaw nei a chih hamaih tampi om din ka ngaihtuah a, hoh ding mite'n maw, hileleng neu kha a chiang tak a mun a hong kihilh man lou ahih man a, hiai biakin khang a lampi masapen Thonsong Road maw. Huai a i pai phei a Valveng lam i manoh phei leh, i taklam pang a building sawng kizom phei nih a kal a inn khat om hi'n ka thei a. A huai a, a nawnung Valveng toh kal lam pen ahi chih chiang hi. A hoh ding mite'n chiamtehna dan khat om thei kha leh chih leng ka hon gen lai di. Huan a nihna din hi Pa City Mang leh a inkuante leng a tup uh sepsuahna dingin local te tungtawn mai in hon sepsuahsak mai un, chi'n zan nitakin hi a hong pe khia ua. Van, Christmas thilpiak gift piak ding bangzah hiam a hon pia ua. Hiai toh kisai hi bangchibang a sem dia chih kithei hetlou himahleh leng local secretary hihna zalin kal khat khong paita in, kei kiang a kipanin hi a tup a ngimte uh hon hilou a, saptuam record a kipanin hi a deih bang mite uh ana kizong suah a. Hiai in a sukkhak ding mite chu kum 80 apan a tunglam mite i saptuam mi chi ahi. Huaiziakin bangzah pha hia chih bang leh kon puang himhim dia. EBCC Kanan in Pathian vualzawlna mihingte damkum ding a gen ana palkai hanna ziak ahi kum 80 tunglam hi mi 26 numei pasal gawm a kinei ahi chih hi ka hon puang lawk zual dia. Hiai toh kisai bang leng a sawmtute'n hun hon zang le uh chih hi a deihdan ahi a, kuakua leng den a ki ka hon puansa. Amau bang leng a tup dan uh, ahihkeileh ana lohchin dan uh, ana lohsap dan khong gen le uh leng ngaihnop huai lou tel hia chih khong hi thu kipahhuai ahih ziakin. Huai chiang bang leng, nou mah in hoih na sak dan non sai di ua chia. Nou tungtawn mah in i kon saipih di un, piakkhiakna non neihsak di uh chih chiang tanpha bang leng huai chiang a leng saptuam in hoih na sak dandan na hon sai di uh a chih ziakin hi arrangement hichi'n ka hon bawl ding a. Den chiangin hi, i a thilpiak di kei chauh a hong buaihuai di a hun leng lut lou kha ding ahih ziakin ka hon seppih ding hi Ministerial Secretary Upa Vumthianmuan bang leng ana kisa ding a hong pai nai kei la, neuchik kon gel lai dia. Huan a kou gel chauh a dia leng hong buaihuai di a ka ngaihtuah ziakin hi, amaute tuni a hiai sang di mite hon piakkhiaksaktu ding hi i pastor nu ana kisa ding a. Huan a kum 80 apan a tunglamte hi bangzah hiam kikhawm thei din i lamen a. A kikhawm theite amau taksa mahmah hong pai a, hiai mun a hong sang ding a deih ahihman a, hiaite hon etkaipih ding hi ka na gen khol om het kei leng chi'n ka hon sep tawm ding a. Ushers te'n hi a poimohna munmun panpihna na hon na sepsak dingin ka hon ngen ahi. Mi i tam a, i hong kipatkhiakna mun bang leng hamhaih tak a hi zonzon nilouh thei ahi. A hat ziak ua leng ngaihsak lou di chih hi tuanlou, i tutna mun ziak a leng hun sawtpi kivei thei ahih ziakin a hatloute bang leng poimoh zahzah non panpih ding uh. Huan a hong kikhawm zoulou tampi leng nei ding i kigingta, tuate hi a insung mite'n laksak thei geihgeih din hong kisa le uchin, i hun hong sawt zek di chih ka hon gen dungzuiin a sawtlouhna din. Ka hong kisak khiak ua ka hon awm khiak ma un a mi di hon sim khe masa di ka hi. Huai ana kichiamteh un lan, kei ka pu, kei ka pa, ka nu hong kikhawm zoulou ahih chiang a, kei aw chia kha decision la zetzet din ana kisa le uteh chih leng ka hon behlap ding hong tam sim ta a. Poimoh ahih ziakin kon gen suk nualnual ahi. Saptuam lam toh kisai, hiai toh kisai bang leng, huan a saptuam vai toh kisai kizaksak tuak leh tampi om din ka ngaihtuah hi leleng, tuate hi hon pal suk nawn dah mai leng chi ka hi a. Ministerial Secretary hong pai ding a, a hong pai kawmkawm un hi Pastor nu leng hong pai tou ding a. Tuni a hi kum 80 apan a tunglam hon dampih i saptuam mi kua teng hi hiam chih hi ka hon sim suk phot dia, huai ka sim zoh chiang in a bul apan a hon patpih ding ka hi. Numei leh pasal na kikhen a, khatna S Kamzachin, bial number 1 ahi a, nihna Reverend S Thanglian, bial number 2, thumna T Dalzathang, li H Tualzakham, bial number 5, Upa Thangzatun, bial number 13, T S Ginzathang, 12, V Lianthiau, 13, Thangzavum, 14, Thualchin Paite, 14, Manzaning bial 1, Chinzangai bial 2, Niangzangai bial 4, Vanlal Ruati bial 4, Thangkhanching bial 9, Thonzachin bial 11, Kimkhoman bial 10, N Zamkhochin bial 13, Zamkhoching bial 13, Singngaihching bial 13, Zenveiching bial 13, Mandon bial 15, Lianchung bial 14, Ginkhanniang bial 14, Vungeng bial 16. Hiaite hi mi 26 hi uh ahi. Tua den a kon chibai nih a om khaloute, i sap hun ah hong kisa din ka hon ngen a. Usher te'n na na en ding ua, a hong dinna uh i mun arrangement kipe lou ahih ziakin, na na guide theihna tai in na na pang le uchin chih hi usher te bang leng a thohlawm sim di uh tampi om lak ah hi mohpuakna hon kipia hi a, kuateng kisa di uam a. A van ahihleh pasal a leh numei a a tuam ahi a, pasal a kipal leh chih hi deihdan ahi. Pasal a hi ngawngaw ahi a. Ya, ya. Pasal a kha ngawngaw ahi a. Hon phel tawm ding ua, khat khat bat ding hong hi ding ahi. Thumiam hong val ding a kon behlap mai ding, tekte deihna bang hi. Kum 80 a kum 90 hiam kum khat kum nihte sukha lou in a, local pastor leh local chairman leh secretary leng piak dia chih ziak un tuate leng na kiging le uchin chih hi ka hon zaksak ahi. A khatna S Kamzachin bial number 1. Amah hi hong kikhawm zou din i gingta kei a, innsung mite hong kikhawm theite'n hi hong sansak din ka hon ngen ahi. A ban a na kiging din kha Reverend S Thanglian leh na kiging leh S Kamzachin bial number 1 a sansak thei ding. I mohpuakna, hong pai maw, tute hong pai ve. A kipahhuai a, tuni a hiai bang semdoktute leh piak a omte i kipahpihna in khut thum vei chiat khawng in i na muak zel aw. A nihna din hi Reverend S Thanglian. A ban a na kiging din kha T Dalzathang, amah bang leng kikhawm zou din i gingta kei a, a la thei ding. A ban a T Dalzathang, T Dalzathang hong kikhop zoh kei leh a innsung mite a la thei di om hia? Lianno hong kikhawm lou hia leh kon chi tuam dia min kol lou maw de. Kikhawm lou maw, i bangteng hileh, i bial upa pan hon na lak khiaksak leh hoih di ka chi. Bial li, bial upa. A ban a, H Tualzakham bial 5. H Tualzakham zoh chiang hi Upa Thangzatun bial 13, amah leng ana kiging sa in om leh. Upa Thangzatun bial 13. Amah hon zom din kha T.S. Ginzathang bial 12. T.S. Ginzathang bial 12. T.S. Ginzathang hon zom din kha V. Lianthiau bial 13. V. Lianthiau bial 13. V. Lianthiau bial 13. A tate hong kikhawm kham lou hia, Thuamthangte lawi khawng. A om kei a leh bial upa pa hong kum suk mai hen lan. Aman hon na kepsak phot leh hoih di. A omna kipan in a bial 13, bial upa. Hong pai dek uh maw. Aw, ushers te'n hi hon ana kawm uh le uchin. Kong lam a te bai leh. I tan toh a ngeina toh hong kibehlap leh. Aw, thel in thel mawk in. A chiang kei dia chia i kisansanna lam ba chiang lou deuhdeuh ahi. V. Lianthiau hon zom din kha, Pa Thangzatun bial 14. Thangzavum. Ka gen khial kha, Pa Thangzavum bial 14. Pa Thangzavum hon zom din kha, Pa SP Thangtual bial 14, SP Thangtual bial 14. Huai lam a hong pai a, Pa SB Thangtual bial 14. Pa Thangtual hon zom din kha, Pa Thualzachin, Thualchin Paite. Pa Thualchin Paite. Tua teng ban ahi, numei lam a i zom ding a, ana om laite na koih leu chin den a, a kum in a huam khak lou, la a kum gen theiloute lawi a din, hi din ka ngaihtuah hi. Ana nungai pe di huaite a special deuh in. Numei lam a, Manzaning bial 1. A la thei diam hia? Ai, insung mite. A ban hon zom din kha, Chinzangai bial 2. A sustain ana pilvang leute, Pi Chinzangai bial 2. Pi ngai mahmah di ton, pi ngai mahmah mai diam chih khong in a om a. A zulate'n ana hilou lan Pastor Thanglian lawinu ahi. Hiai ana za chial lou hi maithei hi. Hiai lam a hon tonpih phei un lan. Pi Chinzangai ban a hong kisa din kha Niangzangai bial 4 a kigingsa in ana om leh. Hong ding zok zou lou a suak a i theisiam ding. Niangzangai bial 4. Hong kikhawm dia hi a zulate'n ana hilh theihna om uleh Upa L. Lalngaihte nu ahi. A ban a na kiging ding, Vanlalruati bial 4, ka aw chiang lou e leh, tua sa ngaih zaw pau ngai e. Ngai maw. A mi kon gen chiang lou chiang, a kiza lou e deuh ka chi sim a la va gen chiang luat di leh mi bang i theih i ngel khol lou toh. Pi Vanlalruati. Den in hi Pa Dalzathang lawinu ahi a, amah chu hong kikhawm zou dia kilamen sim program dang a nei kha dia. Bial upa pa, mai non na kepsak mai leh maw, hong dawk thei diam kei leh. Bial upa pa, Upa Khellian kiang ah. Tua zoh chiang hi Thangkhanching bial 9. Thangkhanching bial 9. Ei, a la thei di hong pai dek ua. Amaute hon zom din kha Thawnzachin bial 11. Kinawh lou kha kei dia, hon lap kha lou bang om sim dek leh, kimawng nawn lou di dan hi ve maw. Olin kon ni sak ni. A ban ah, Pi Thangkhanching in hong la zou maw. Thawnzachin, bial 11. Amah leh hong kikhawm zou di ni gingta kei a, a tate Thiangoulal te khong kikhawm om leh hong laksak le uh. A ban ah na kiging din kha Pi Kimkhoman, bial 10. Pi Kimkhoman bial 10. Pa Pauchinthang Samte nu tun a tanu nu hong kuan ahi. A ban a kiging din kha Pi N Zamkhochin. Pi N Zamkhochin ban a na kiging din kha Pi Zamkhoching, bial 13na ahi. Pi Zamkhoching. Pi Zamkhoching, Nu Gozachin nu ahi a, amah hong kikhawm kha dia. Bial 13. Hiai lam a a tupa pa hong kuan ahi, Thang. A ban a Pi Singngaihching, bial 13. Pi Singngaihching, huai ah hong kuan dek ahi. Tua ban a na kisa din kha Pi Zenveiching, bial 13. Pi Zenveiching, bial 13. Tua ban hon zom din hi Pi Mandon, bial 5 leng ana kiging leh. Pi Mandon. Pi Mandon hon zom din kha Pi Lianchung, bial 14. Pi Lianchung. Kon gen chiang de, hiai upa pa, Upa Vumthianmuan nu ahi. Ol chikin kon gen de, na zau maw. Seppih de chiam ana kigen nuam sei vo. Amah hon zom din kha Pi Ginkhanniang, amah bang leng a sungte'n hon laksak ua ngai mai deuh ka chi sim a, bial 14. Pi Ginkhanniang, bial 14, pa tua ana sangta Thualchin sungnu ahi. Pa Thualchin sungnu. A hong ding a. A ban a. A tawpna din kha Pi Vungeng, bial 16. Huai lam a la diang pai ua. Lawmte leh na pang lai dun na pai ua i chih mah kha kuamah pai lou dia hi. A zohna di thum om lai a, tuate kal ah thukal ze khat a lou theilou a om ziakin, i ka hon gen chiang dia, mel lah bang leh uthuai a. Mahazon City Mang leh a inkuante. Hiai lam a hi amau tang ana kiding ding ahih ziakin, a dit du ahi chih thu hilou in a, mipi lak ah hong pai khe lou in a omna mun ua muh theih din hong ding din ka hon ngen ahi. City Mang leh inkuante a kikhawm thei zahzah. A sung lam tang zou lou hi maithei maw, huai ah. A nu hong ding ahi. Pi Ching maw. Nu Ching, Pi Ching chih hi mai. Ka hon gen chiang lai di. I theih semna di ni a sangte bang in a mimal bang a chibai buk un maithei a maw. I Pastor Khualkhozam te inkuan uh ahi. Pastor Khualkhozam te inkuan ahi chih chiang gen leng. I thei vek din ka gingta, sangtute bang leng den khong chan hon dot ut khak uleh, a chiang zaw sem a hon dot ut uleh chu a tuam in i kimu leng chih leng ka hon ngen ahi. Huai dia kiman gige ki ahi. A zohna ding a thum, a special te i pe khe ut a, masapen din hi i saptuam kemtu, Pathian belampu i pastor pa a hong kum suk ding a, lawmte tungtawn a kipan in hi, Christmas thilpiak hong sang din ka hon ngen ahi. Tua hon zom din hi local chairman ana kisa ding a. Local chairman hon zom din hi local secretary leng huai din ana kisa leh. Local secretary kha lemchang lou dia, kei sai hi ven, ken a moh ka na pom mai dia, kuakua in i theisiam di chih kha ama tangin theisiam di ka hon ngen ahi, kipahhuai mahmah e, hih khelh bang, bawl khelh bang a om ding a. Lawmte leh a kheu chih, khamtai dia ka chih man ana pai ua, ka sen suk mai dia. Amau nung a kei a zohna din ka pai khia hi, ka kipak e. Tuni i Toupa Jesu Khrist hong pian ni zang dinga hong paite tengteng, Kanan a om nute tengteng sik leh tangin chibai ka hon buk masa hi. Hun a kipichil chih ka thei ua Christmas ni zing hi. Himahleh kou leh kisuang lahpi i mah a hong kisa ka hi ua. A ziak chu Christmas kum khat a khatvei tungin chin a nunga hih nawn chihte om theilou ahihna hi. Tuni a i thil hih nopte leng tunung chianga hih chih pen hong hi theilou ding ahih ziakin hi. Tuni mah a hong kisa ka hi ua. Mipite'n leng na hon theisiam uh ka hon ngen ua hi. Huan a thilpiak neu kha semsuah leng ut ka hi ua. Tua sepsuah dinga hong kisemsuah dingte hi, i saptuam a nute tengtengin i piak khawm, i thoh khawm leh i sep khawmte ziaka committee in hon semsuah ding ahi chih hi pomsiam leng i kingen ahi. Huan a thilpiak sangtu dingte'n leng a van a hoih ziak hiam amau a poimoh uh chih thu a kipia ahi kei a. I Toupa Jesu Khrist min a amaute hi tuni a nute'n i pahtawina leh itna thilpiak pe dia kisai hi chi'n sangtu dingte'n leng tua banga hon pomsok din ka hon ngen masa ua hi. Huan a tuni a thilpiak piak dinga i gelte hi. Tuni a eite a dinga vualzawlna hon ngetsak zel a, i tunga khutte hon lik, i bante hon zak khum a. Huan a vualzawlna leh damnate i poimoh chiang a leng hon ngetsak zel. Pathian in amaute eite a saptuamte kemtu dinga hon piakte, pastor leh upa ordained-te leh ordained-te. Huan a tua bang semsuah khin a, pahtakna laina na sangta upate leh tualsung, amaute panpih dinga tual upa ana lakte uh tungah hi, nute'n itna thilpiak i Toupa Jesu Khrist minin pe leng chih ziaka hiai dinga kisa i hi a. Kou leh hun saulou hon zat, hong sau khak leh non ngaisiam dua, saulou theihtheihna dingin committee te hong pai uhenla, hiai ah hong kivual ding ua a van hon tawi uhenla. Huai zoh chiangin ken a minte uh ka hon sim dia. Ka hon sim khiak masaksak hiai ah a hong ding ding ua. Huaite hi amau khat chiatin ana oksak ding ua. Dena i unaute hon thilpiakte toh leng kihiang mahmah a, lungsim kibang ahi ding a, Toupa'n tua dinga amaute deihsakna tu tunga dinga hi, i laka huaite hon lan khia hi dia hi, chi'n pom leng uthuai sa hi, i van hi hong kibang sim kha ding ahi. Amau hong kivual sungsungin ken a mite ka hon sim ding a, tuate hi hong pai khia uhenla, amaute ma a hong ding le uh. A masapen in Pastor L. Siamlalmuan, local pastor, amah hong ding henla. Upa Pumzasuan, local chairman. Upa G. Dolianmang, vice chairman. Upa T. Dongkhanthang, secretary. Upa Vumthianmuan, den chia kiton a noksak di uh ahi, assistant secretary. Upa Tualkhenlian Ngaihte, finance secretary. Upa Nanglianthang, treasurer. Upa T. Khoikhanpau. Upa G. Pumchinthang. Upa G. Dolianmang. Upa T. Lammuanlian. Upa Dalkhannang. Upa Pumzahau. Upa T. Zamzanang. A kim lou om hia? Sim thak ngai di hia? Ching maw, a mi a nei maw. 14 chi ziak. Upa N. Zamkhenthang. Na ma ua chiat hon noksak uleh. A awsak khit uleh amau a tunna lam uah na zuan ta le uh. Upa T. Kamzachin. Upa Sualianthang Guite, 11 collector. Upa G. Lammuanlian, Upa V. Chinbiaklian, Reverend S. Thanglian, Upa B. Thangzatun, Upa K. Kamkhanpau, Upa L. Hauzathang, Upa Phungzalam, Upa Zamkhothang Guite, Upa N. Paukhenthang, Upa G. Thangzamung. Dena omlou pen tua chi hi. Ching ta hia? Ching hia? A kim ta hia? Lammuanlian den maw. Upa Lamkhansuan. Upa N. Khamchinthang, Tual Upa Tuanchin. Ei bangzah kipha. Upa, Tual Upa Halvipau. Ei kidan ana dik kha nawnlou e voi tua maw. Ching ta hia? Ai lia kiton in ana ki-oksak ta uleh. A ban a dite kon sim nawn di. Tual Upa Chinkhosiam, Tual Upa Chinkam Guite, Upa G. Khamzanang, Tual Upa V. Songkhohau, Tual upa Daikhanlam, tual upa Thongsong, upa Zamuallal, tual upa Khamzanang, Khamzamang, Kamzamang, Zamsianpau, upa Khamsonlian Tunglut, upa Ginmang. Kim maw. A kim tak leh kiton in an. Zang, zang. Ana zalou ya na maw. I hiai mun a om kha lou bang leh om kha hia leh. Ka hon simte ana ding, ana za kha pahpah lou ai deuh maw. Khat sam maw. Huai a sam. A val leh den cha maw. Amaute hon awksak uhen la. I hihkhiakte tungtawnin Toupa kiangin thupina tang lei chi ahi. A banah i pai dia, phatna la pawl hong saksak ding tuailaite tuin a hun ka pe ta hi. Dak 12 ging dek pan ahi a. I program hi tampi om lai ahi chi dia, i na ngaklah kei dia. Thupuan ah i lut lai dia. Mess committee te hun kon pe dia. Amau hong zoh uh toh kiton in a, tu zingkal in hun ngen khat om a, Upa T. Pumzahau. Mess committee te zoh chiang in hun hon la zom din ka theisak ahi. Hai. Gen lou theilou ziak in kon gen dia. An nek hun dak 3 PM ahi. Saptuam mite i vek a ham ding kihuan a hawlou omlou ding. Dak 3 PM lap lou a, mahni lam tuam a pai om leh ngoh beh ahi ding. Malta me an tui deihten kiken chiat ding. Sa neloute aktui leh dal om. Bawngsa neloute layer a aksa om. Min piaten a lakna di mun a lak ding. Sa nelou, bawngsa nelou, min piaten a lakna di mun a lak ding. Tuni a phuahtawm mawk lou ding. Bial nambal kitak di ahi a, bial nambal kitakna mun a um chiat ding. Damlou a hoh zoulou a omte kha a sungkuanten meihawmte kiang a lak ding. Zingchiang zingkal dak 4 leh kim in kha sa gawtna om nawn ding a, a tam thei lam kuan chiat ding. Nitaklam chiang in kha mi 12 in, innkuan 12 in, bawnglu, bawngkhe leh bawngmei a thawn in a man ding uh, lottery in. Hiai pen mi kiphal in a, 20,000 val zek a hon leisak, 20,000 phalou deuh a hon leisak ahi a, a tang mite kha a thawn a tang ding ahi. Ka kipak e. Tuni tuh a pi ni ahi chia, ahi chi di mah ahi. I chi di ua. Lengkhawm manlou zen in nitum in biakin ah om lehang leng poi kei. Hun a kibichil a, kisuanlah huai kawmkawm in a kisuanglah lou takin kong ding ahi. Christmas leh kum thak hunte tuh 1990 vel khawng a kipan a ka na kisak kholhna ahih ziakin, hun kemte kiangah ngen teitei zel ka hi, kisuanglah lou hialin, hon piak kei uleh lah heh tuan khollou, la heh sim thou. Chiamnuih chih takin a, hon chi dia. Tunin Jesu Khrist a piang taktak chih gingta lou i om lai khak ding uh ka gingta kei a. Piang taktak hi na hi chih gingta vek dia i kingaihtuah. Huai ahih dungzuiin tunin Jesu Khrist khangthu sui leng chi dan a hong ding ka hi. Matthai bung 1-na. Abraham suan, David suan, Jesu Khrist khangthubu. Abraham in Isaak a suang a, Isaak in Jakob a suang a, Jakob in Juda leh unaute a suang a, Juda in Tamar laka Perez leh Zera a suang a, Perez in Erom a suang a, Erom in Aram a suang a, Aram in Aminadab a suang a, Aminadab in Nasen a suang a, Nasen in Salmon a suang a, Salmon in Rahab laka Boaz a suang a, Boaz in Ruthi laka Obed a suang a, Obed in Jesai a suang a, Jesai in kumpipa David a suang a, huan kumpipa David in Uria zi laka Solomon a suang a, Solomon in Rehoboam a suang a, Rehoboam in Abija a suang a, Abija in Asa a suang a, Asa in Jehoshaphat a suang a, Jehoshaphat in Jehoram a suang a, Jehoram in Ahaz a suang a, Ahaz in Hezekia a suang a, Hezekia in Manasseh a suang a, Manasseh in Amon a suang a, Amon in Josia a suang a, Babulon lam a sal a pi lai un, Josia in Jekonia leh a unaute a suang. Babulon lam a sal a pi nung un, Jekonia in Salathiel a suang a, Salathiel in Zerubbabel a suang a, Zerubbabel in Abiud a suang a, Abiud in Eliakim a suang a, Eliakim in Azor a suang a, Azor in Zadok a suang a, Zadok in Akim a suang a, Akim in Eliud a suang a, Eliud in Eleazar a suang a, Eleazar in Matthan a suang a, Matthan in Jakob a suang a, Jakob in Joseph, Mari pasal a suang a, huai Mari lak ah Jesu Khrist a hong piang ta. Na lungsung bawng in chiat ua, Jesu Khrist hong piang ta hen. Pathian in na vek un hon vualzawl hen. hon gel ngai hi, na sungah hong lut nuam ing e, na lungsung kong hon honsak in, chi in hon gel ngai hi. Pualbuk vengtu dungsul lel hi, khelhna'n mei bang hon bawl. Ka lailung sung Kaisar manna gam ah, Bethlehem mualpi hon din in, nang din kan kuang hong lui nawn in, tua a hong teng den hi, tua a hong teng den hi, tua a hong teng den hi, Bethlehem mualpi hon din in, nang din kan kuang hong lui nawn in, tua a hong teng den hi. Saptuamte na vek un ah Christmas chibai. Toupa'n hon vualzawl hen. Pathian a hoih a, tuni Christmas hunbi poimoh tak zang thei leh hiai bang hun hoih hun manpha Toupa'n hon muhsak ziakin Pathian tuh kipahthu i gen masa hi. Tu zingkal in ah i saptuam mi mundang a na om bang ahihkeileh i saptuam mi hilou, himahleh hiai ah Christmas zang ding a i hong kuan bang om kha thei na ah, huchibang mi bangzah om ei diam chih bang theih uthuai ahihmanin, i saptuam mi mundang a siamsinna vai hiam ahihkeileh nektak zonna sepna vai khong leh innkuan vai tuamtuam ziak a ana om khia, tu Christmas hun a hong pai huchibangte hehpihtakin ah na tutna mun akipan hong ding dingin ka hon ngen di. Mi bangzah i om himhim? Kipahhuai e. Huchilou, a dang i saptuam mi bel hilou, himahleh Christmas zang ding a i tulaitak a hong kikhawm kha huchibang i om hia? Noute saptuam in ah Jesu Khrist min in ka na vaidawn uh ahi. Hiai na tutsak uh henla, na tu di ua. Tu zingkal in ah i thupi ding a i tel, Pathian tel kumpipa chih ahi a. Huai pansan in ah, a thu kan kuang lui khawm leng uthuai ka sa a. Christmas hunbi teng tun chiangin ah i lungte a leng a, huai banah i lungsim a hong thak a, i kipahna lam ah i kipak a, huchilou ah i dahna lam hiam ahihkeileh lunglenna lam ah i lungsim koih kha lehang, huai lam ah leng thil tampi hon sukha thei a om a, biktakin ah kum upa lamte a ding bikin ah tua dan hunte ahi a. Himahleh hiai hun hi Jesu Khrist hong pian hun ahi chi a, Christmas in a zat zel ahih ziakin ah hunbi poimoh tak ahi a. Tu zingkal a i hihte, i sepkhiakte bang leh manpha i sa a, mi kiphalte akipan bang, ahihkeileh tuailaite akipan bang leh, den a nute akipan a phatna la kisate bang manpha i sa mahmah. Tua bang hihkhiaksate tungtawn in a Toupa'n a thupina tang leh i chi ahi. Tu zingkal in ah Sam number 2na, tang 1 akipan tang 6 kal en khawm lehang uthuai ka sa a, nitak chiangin ah tang 7 akipan tang 12 kal i en nawn ding a, hiai hi tukum a i Christmas i message ding a ka hon tel ahi a. Huaiziakin ah hoihtakin ah i ngai ding a, tu sawtpi leh ka hon gen sawm kei a, kileh tomchik sung a ka hon gen hi manpha mahmah di ahi. Huaiziakin ah i lunglut taka na na ngai dingin ah Pathian min in ka hon ngen ahi. Sam number 2na, tang 1 akipan tang 6 kal ka hon sim ding. Bang achia namte heh a, bang achia michih in thil phatuamlou ngaihtuah uh ahia? Leitung a kumpipate a kisa duamduam ua, heutute'n leng Toupa leh a thaunilh kalh a sawm chiat uh. A gaknate uh hihtatin, a khauhualte uh ei akipan i paimang ding uh, chi in. Van a tupa a nui dia, Toupan amaute nuihsan ding hi. Huai khit chiangin heh in a kiang uah thu a gen ding a, thangpai takin amaute hihmang bang ta ding hi. Keimah mah in ka mual siangthou Zion ah ka kumpi ka tusak ding hi, a chi hi. Toupan i Laisiangthou sim etan chiat adin vual hon zawlsak hen. Hiai Laisiangthou simna hong kipanna, bangchibang hong kipan hiam i chih leh, bang achia, chi'n hong kipan a. Bang achia namte heh uh ahia, bang achia namte thangpai uh ahia, chi'n hong kipan a. Jesu Khrist hong pian a di thu, hiai ah leng bangtan hiam a kigen kha a, a huchih kawmkawm in a Pathian thaunilh David in a, amah hong pai di thu leh, David Pathian tel ahihna, huai thu leh, Jesu Khrist khanggui ahihna thu, hiai ah chiangtakin a i mu a. Hiai hunbi teng tun chiangin a, Laisiangthou i lungsim a hong suak zel leh, i simkhiak zel banah, i lungsim a hong thak gige khat a om a, huai tuh Isai bung 9 tang 6 ahi a. Hiai Isai bung 9 tang 6 tuh, ei adin nau ngik a hong piang a, tapa piakin i om ta hi. Amah i vaihawmpa uh a hong hi ding hi. Amah tuh Kumpipa lamdang, Pathian hat, Tangtawnpa, Lemna Lal chi'n a om ding hi, a chi a. Tua ka Laisiangthou sim, ka hon simkhiak pen toh, dena Sam 2na i sim hi a kizawitawn ahi a. Hiai Isai bung 9 tang 6na bangchidan a Isai in hiai thu hon gen kha hiam i chih leh, Jesu Khrist pian a di thu ahi a, himahleh hiai a tangthu hoihtaka i hon sut leh, kumpi Ahaz hun lai in a, amah kumpi hoih din a mite'n a lamen ua. Amah kumpi hoih leh kumpi pha din a mi'n a ngiat ua. Himahleh hiai kumpi Ahaz hi tua dan hilou in, Assyria te khutzat in a hong om a. Assyria te khutzat a om in a, milim pathiante Jerusalem ah a kailut a. Milim pathiante la lut in, a pu a pate biakna, kithoihna vanzatte khensia in a, huai milim pathian vanzat tengteng Jerusalem a kailut in a, milim pathiante hong tung ding a. A huchih lai in a mite a thangpai mahmah ua, a heh mahmah ua. A pa Jotham in a Pathian hing phawk a, Pathian bia a, i pupa tawndante hoihtaka hong paipih a, hileleng, hiai a tapa Ahaz in tuate khensia, milim pathian, Assyria te pathian, i melmate pathian hon puaklutsak, chi'n a mite, kumpi Ahaz lou, kumpi dang hong suah kal di a ngaklah mahmah mai ua. Bangchik chiangin Toupa'n hiai sanga kumpi hoih zaw hon pe dia. Bangchik chiangin Pathian in a kuppih theih lamdang, lemthei Pathian hat ahihna hon sulang in a, huchibang kumpi bangchik chiang hon pe dia. Kumpi hoih leh kumpi manpha bangchik chiang koute hon pe dia chi'n a ngaklah takin a ngak ua. Huchih laitakin Isai in a hiai, Isai bung 9 tang 6na a hon gen a. Huai a hon gen leh, amaute'n kumpi Ahaz zoh a, kumpi hong piang di pen, hiai din a ana lamen ua. Kumpi Ahaz zoh in a, kumpi Hezekia hong ding a. Huai kumpi Hezekia in tuh, bang hong chi hiam i chih leh kumpi Hezekia in, huai a pa Ahaz nasep dan tengteng lumlet vek in a, a pu a pa tawndante hon polut nawn a, huai a pa'n a milim pathian a puaklut tengteng khensia in, a pu a pa akipan a a tawndante uh, a pu a pa akipan a Pathian a kithoihna a neihte uh, halmang thillat a neihte uh, kum teng a kithoihna a bawl gigete uh, huaite polut in Pathian hing a bia. Hiai Pathian zahtak takin kal a hon suan a. Huchih lai in mite'n, ei, hiai a zawlnei Isai in a a gen pen tangtung tai ve. Zawlnei Isai gen hiai kumpi Hezekia hi di ve, chi'n a lamen takin a ana om ua, himahleh a lamet uh a hong bang tuan kei ahi. Huai bangin a, hiai kumpi David leng, zawlnei Nathan in, Pathian akipan a chetna leh Pathian akipan a a houpihna aw za in a, hiai kumpi David kiang ah na va pai ding a, hiai thu na va gen ding ahi. A sih nung tanin na gil a gah ka tung ding ding a, a gam ka hihkip ding a, aman ka inn a lam kei ding, himahleh a tapa in a ka inn a lam ding a, ka laltutphah tangtawn in a om gige ding a, ka zahngaihna in amah paisan kei ding a, a innkuan leh a lalgam tangtawn in ka hihkip ding ahi, chih thu a va gen a. Huai a va gen leh David a kipak lua mahmah a, Toupa Pathian aw, kua ahia ka hih? Ka innkuante bang ahia a hih uh, hiai tantan a na hon pi, chih thu a hong piang a. Ahihleh hiai bangchidan a hong piang thei hiam i chih leh, Pathian in a hiai David kiang a gen tuh, salam tak a gen in a, Kumpi Solomon a genna ahi a, khalam tak a gen in a, Jesu Khrist a genna ana hi ahi. Huaiziakin hiai Kumpi David kianga na khanggui tua dan in ka hih ding a, huai na khanggui a ka temple lam ding khanggui nang a kipan hong kipan ding ahi. Huai kia hilou in a tangtawn a ka lalgam nang tungtawn a hihkip ding ka hi, chih thu a va gen a. Huai gen leh David hi kipak lou mahmah ziakin, Toupa Pathian aw, kua ahia ka hih, ka inkuante leng bang ahia hi uh, chi in a Pathian tungah i phulou ahihna thu leh kipahna thu a hon puang khia ahi. Huaite khawng toh kizui tawn in hiai Sam nihna a hong piang a. Hiai Sam nihna in a, a gen chiang mahmah leng uthuai ka sak tuh. Sam nihna in a gen taktak thu bang hi hiam i chih leh, mite'n a Pathian tellou in a zalenna a deih ua. Mite'n a thumanna tellou in a thuneihna a deih ua. Mite'n a diktatna tellou in a lemna a deih uh ahi. Himahleh hiai a Pathian tellou a zalenna kichi om theilou. Pathian thuman lou, Pathian thumang lou pi a thuneihna kichi leng om theilou. Pathian a diktatna lamkhia lou pi a, Pathian diktatna muang lou pi a, mite'n a lemna mu theilou. Huaiziakin huai Pathian a om, Jesu Khrist a om, thumanna leh diktatna Jesu Khrist a om tengteng lou in a hiaite mu theilou ding na hi uh. Kumpi mihing ka hon pia, himahleh ken kumpi taktak ka hon piak di tuh na lungtang ua ding ahi, chih thu hiai ah chiangtakin a hon gen ahi. Hiai tang 1 akipan tang 3 kal i et leh, kumpite haina ahi a. Bang achia namte heh a, bang achia michiin thil phatuamlou ngaihtuah uh ahia, a chi a. Hiai Toupa'n a namtelte kumpi a pe zel a, kumpite mite'n a pahtawi ua. Namte a puksiat dek chiangin a, huaite phawnghalhtu dingin a Toupa'n kumpite, zawlneite zangin a namte a phongtou zel a. Huchia Israel kumpi a hong tin chiangin a, huai Israel kumpi Pathian tel leh Pathian thau ni lai ziakin mite'n a zahtak ua. Kumpite gen khempeuh tuh man din a koih ua. Kumpite gen khempeuh ahihleh Pathian thu bang a pom, Pathian chih bang a pom, Pathian gen bang a pom in a, Pathian thu mang bangin a kikoih ua. Tua dan in a kumpite naktakin a, a pahtawi ua, a zahtak ua. Amau gel bangbang tuh a hoih, a dik, a tang bangin a, a ngai thei uh ahi. Himahleh hun hong pai zel, hun hong pai zel in a, kum bangzah hiam hong pai zoh chiangin, a kumpite uh mihing mah ziakin a hong puk kha zel ua. A hong puk chiang un a amaute dah in, hun paisa a kumpi muang mahmah leh, kumpite gente mang a, kumpite gente Pathian thu bang a pom a, mankip ahihna tengteng uh thakhat in a hong bei a, kumpi thak a deih zel ua. Huai bangin a Pathian tel kumpi mihing thukhun lui ah tamtak ana om a. Himahleh huai Pathian tel kumpi mihingte'n tuh tangtawn kuppih theih ding leh tangtawn a kumpi ding a lamkhe thei kei ua. Huaiziakin Pathian in a kumpi David sanga thupi zaw kumpi ka tungding ding a, a laltutphah tuh tangtawn in a bei kei ding, a chih hi hiai Jesu Khrist ana hi ahi. Huaiziakin namte bang ziak a heh uh ahia, namte bang ziak a thangpai uh ahia, a chih chih tuh bang genna hiam i chih leh, Pathian in a lalgam tungding ding a kisak chiangin, a kim a kiang a namte'n a dou ua, huai bangin a ken tangtawn kumpi ding ka tunding chiangin leng, namte huaite dou ding a kisa ding uh ahi, a chihna ana hi ahi. Huaiziakin a hiai ah David hun lai in a lalgam Toupa'n a hihkipsak a, huai tungtawn in a Jesu Khrist khang a hong pai a, huai tungtawn a Jerusalem Toupa'n pua, huchia khatvei chiang a kum 1000 lalgam leng huai mun a hong tungding ding ahihdan hiai mun ah a hon gen a. Hiai Sam nihna a thupina mahmah tuh, Nasepte bung 4 tang 23 akipan 31 i sim leh huai ah, Peter leh Johan suangkul a tan lai un, huai suangkul tan akipan a suahtak hun un a, hiai Sam nihna pansan in a Pathian kiang ah panpihna, Pathian kiang ah thupatawina leh hi, panpihna leh hangsan ding ngen in a, hiai Sam nihna pansan in ana thum uh ahi. Huaiziakin hiai Sam nihna hi Laisiangthou teng lak a ding a leng a thupi mahmah khat ahi a. Hiai ah kumpi David lalgam tuh a dou mite Philistiate khong, ahihkeileh Assyriate khong ahi ua. Himahleh hiai Jesu Khrist kumpi tuh a doutu ding a tam mahmah mai a. Khatna ah Gentile te'n a dou di ua, nihna ah kumpite'n a dou di ua, thumna vaihawmte'n a dou di ua, a lina Judate'n a dou lai di ua, a ngana tuh mial thuneihna in dou lai ding chi ahi. Huchi ahihleh hiai Jesu Khrist en i gum ngam diam? David lalgam a kim a kiang a namte, Philistiate, Assyriate'n a dou ua, Jesu Khrist leng kumpi ahi a. A kumpi tutphah hiai leitung ah a tungding khinta. Tuni'n a tungding khinta a, huai i lungtang a, ei a dia kumpi ahihleh tuh a doutu om di ahi. Jesu Khrist a doutu a tamzaw tham a, Assyriate'n leng dou ua, Philistiate'n leng dou di ua, Gentile-te, kumpite, vaihawmte, mial thuneihna, a mite mahmah Judate'n leng dou ding uh ahi. Huchi ahihleh hiai Jesu Khrist en i gum ngam diam, chih hi tuni'n a dotna poimoh mahmah hi'n ka thei ahi. Maria di'n a, numei pasal neilou pi a, naupai a haksat ding dan. Deuteronomy na sim uleh huai ah, kikham lai a, numei naupai tuh suang a denlup di chi ahi. Huaiziakin a hiai ah, Mari in a Jesu Khrist a pai lai in, angel in amah veng den ding, angel in amah ompih den ding, angel in a paina lamlam a ching a, ompih a, mite muhlouh di khong a sel di khong i sak khak leh, huai dan ana hilou. Haksa tak a pai. Mi lak a leng a theihkhiaksak ngamlou. Pawtpawt ngamlou, pawtpawt leh mite'n thei di ua, hiai minu, kikham lai a naupai suang a denglup di mite'n chi di uh. Huai bang lauthawng a, lauthawng kawm tak a kha kua sung ana pai. Huai kia leng hilou in a, Joseph in leng a lauhpih lai a, Bethlehem lam zuan a pai lai un haksatna tampi thuak in a pai ua. Khualbuk tang zoulou, huai tuh lungsim tengteng si dedu ding chihna ahi. Huai kia hilou in, a hong kem tou ua, kumpi Herod in a thah dingin a zong a, lauthawng takin a taipih lai ua. Haksatna chikim, hiai leitung ah, hiai Jesu Khrist a thuakpih uh ahi. Jesu Khrist omlou hileh, Mari leh Joseph in hiai bang haksatna thuak lou di uh. Mari leng huai bang haksatna thuak lou ding, Joseph toh hong kiteng di ua, hong kiten zoh un a nau pai di ua. Mi lak ah leng naupai ka hi chih leh genkhe ngam ding, pawtpawt ngam ding, himahleh huai hun ma naupai ziakin pawtpawt ngamlou, mite theih di leh deihlou, mite'n thei kha le uh, min simmoh di uh, suang a leh denglum thei. Huchibang khop in a hiai Jesu Khrist ana pai ahi. Huaiziakin tuni in, hiai naungek hong piang, Jesu Khrist khovel in deihlou ahi. A hong pian akipan in leng khovel in a deih kei a, a hong pian akipan in leng khovel a patau a, a hong pian akipan in leng khovel in a dou dingin a kisa a, a dou pah ngal ahi. Huaiziakin tuni in a saptuamte kiang ka hon gen nop tuh hiai ahi. Jesu Khrist nungzui i kichi a, ahihleh khovel in ei a hon hua hia? Jesu Khrist khovel ah hong pian akipan khovel in hua hi. Ama nungzui khovel in kipahpih chih om theilou. Ama nungzui khovel in pakta chih om theilou. Ama nungzui mun teng a ta thei chih leh om theilou. Jesu Khrist mun teng ana ta theilou ahi. A tat theihlouh ziakin khualbuk leh tang zou kei a. A tat theihlouh ziakin thah ding a delh in leng om a, a nu leh pa'n haksa takin a taipih ua. Khovel toh a kituahlouh ziakin Mari in genthei tak leh diphawm takin kha kua sung ana pai ahi. Huaiziakin tuni in a ka lungtang a Jesu Khrist ken nei ka hi, ka lungtang a ken pai ka hi, i chih leh tuh khovel in ei hon ho ding chihna ahi. Huaiziakin Jesu Khrist nungzui khovel toh tonkhawm thei chih om theilou. A hong pian akipan in leng a nu'n haksa taka pai ahi. Huaiziakin tuni in en i Jesu neih, i Jesu zuih, tuni hong pian ni ahih toh kiton in i Jesu neih khovel in hon kipahpih hia? Khovel in hon kipahpih leh tuh i neih di bang a nei kha nailou. Khovel in hon pompih theih leh i san di bang a sang kha nailou. Khovel in hon zuihpih theih leh en i zuih di bang a zui kha nailou. Khovel in hi hi hon chihpih theih leh en i neih di bang leh i zuih di bang a zui kha nailou chihna hi di hi. Huaiziakin tuni in hiai Jesu tuh khovel akipan a kilamdang mahmah khat ahih ziakin tuni in a neite khovel in hua hi chih a takin thei leh uthuai ka sa hi. Huaiziakin en i gum ngam diam? I gum ngam taktak diam? Leitung a kumpite a kisa duamduam ua, Heutute'n leng Toupa leh thaunilhkalh a sawm chiat uh i Laisiangthou i mu ahi. A mite'n a deih kei ua, Pharisaite leh dansiamte'n leng a deih kei ua, kumpi Herod in leng a deih kei a, a lauthawng a, Pilat in leng hiai mipa akipanin ka kihemkhia chi'n a khut a sil ahi. Huaiziakin khovel in deih lou ahi. Kum 1917na Bolshevik Revolution, huai tuh Soviet Union te hun lai hi a, huai hun lai in a Russia in a, a gam pumpi ah Pathian gingta lou, hiai gam hi Pathian gingta lou gam ahi, chi'n a puang khia. Biakbukte khaksak a, Bible te khonkhawm in a halsak a. Pastor te leh Pathian gam nasemte man in a suangkul a khum a. Huchi'n a naupangte kiangah ginna kichi dawi leh kau thu ahi. Huaiziakin ginna kichi na gintak louh di uh, ginna kichi omlou, ginna kichi tuh kikhemna hi, chih thute a sinsak ua. Huchi lai in a gingtute awl awl in a biakna a guk in a na nei zel ua, awl awl in a gingtu a khangtou, a khangtou zel a. Ginna khangtou zel himahleh 1991 in a Soviet Union hong puksia ahi. Huaiziakin la i sak, leilun mangte'n dou mahle uh a gam lian semsem ding, za semsem ding ahi, i chih tuh a dik mahmah. Khovel in dou ahi. Khovel in dou ahi. Huaiziakin tuni in, hiai Jesu khovel in a dou a, hun paisa in a dou a, tu hun in leng a dou a, tu hun a Indian government in leng Jesu a dou ahi. Huchi leh en i dinpih ngam diam? Tua sang a hun haksa zaw hong tung thei. Tua sang a hun lauhuai zaw hong tung thei. Khovel in deih lou ahi, ahihleh en i dinpih ngam diam? Chih tu zingkal in a, a takin i lungsim in kidong lehang uthuai ka sa mahmah ahi. Tang 4 akipan tang 6 kal i et leh, huai ah Pathian dawnna a kimu a. Leitung mite kisa duamduam in a, a heutu Toupa thaunilhkalh ding a kisa ahihdan uh i muh khit toh kiton in a, Pathian in hiai dan in a dawnna pia. Pathian lalgam mite'n dou in a, Pathian lalgam mite'n a, a puksiat theihna ding lampi zong in a, ma la mahle uh, huai tuh Pathian adin chiamnuih bawl bang, Pathian adin a nuihzabawlna lel ahi, chih hi huai ah i mu ahi. David in a lalgam a tun ding tuh Jesu Khrist lalgam ding a a lim etna maimai ahi a. Israel gam seh nih a kisuah ma in David tuh vaihawm sawt pente lak a khat ahi a. David in kum 40 sung Israel gam ah vai a hawm ahi. Kumpi amah sang a vaihawm sawt zaw ana om kei a. Amah zoh in a, a tapa Solomon a hong ding a. Solomon a hun in a, amah zoh gei in Israel kumpi tuh seh nih a hong kisuah ahi. Huaiziakin hiai David lalgam a tun ding tuh Jesu Khrist lalgam toh tehpih in bangmah tham bel ahi kei, himahleh huai lalgam tuh Jesu Khrist lalgam toh tehpih in a, etton theih ding leh a lim etna hi ahi. Solomon hun lai in a mite hausa ua, nuam a sa mahmah mai ua. A innsung ua a vanzatte uh leng silver a kibawl, dangka eng a kibawl khawng, ahihkeileh sum leh pai a mite tasam lou, vaihawmna nuam pa nuam mai, hileleng a mite'n lungkimna mu lou. David hun lai a mi teng in a sum leh pai a neih bang a kiching tak a neilou, himahleh a vaihawmna mite kipak. Huaiziakin Solomon hun lai in a sum a tam a, nuam leng a sa ua, huai ban ah taksap kichi himhim leng omlou in a mite, Jerusalem a mite a khosa ua, himahleh a mite'n David a pa hun lai ngaihhuaina mahmah mai. Solomon pa David ngaihhuaina e, a vaihawm hun lai ngaihhuaina e chi'n a ngai tuntun uh ahi. Huaiziakin Jesu Khrist vaihawmna leng tua dan mah ahi a, taksapna kichi omlou ding chih hilou, taksapna bei ding chih hilou, himahleh taksapna om kawmkawm a leng kipahna lungkimna om ding ahi, chih tuh a hon muhsak ahi. Toupa Pathian in David tuh a limlahna in a hon zang a, ka tapa Jesu Khrist in vai a hon hawm ding a, huai tuh hiai David lalgam toh tehpih in a limlahna hi, a chi ahi. Kumpi David in a tapa Absalom akipan a lalgam suhsak ding khop a a hong kisiat lai un a, Bahurim a tun in, Semai mi kumpi Saul inkote khat in a suang a deng in a, paimang mengmeng in, nang sisan suah hatpa, Sisan suah mi na hih ziakin hiai bang teng siatna na tung a tung ahi, chi'n ana hamsiat a. Himahleh, David in a kam khat in leng a dawng kei a, kam khat in leng a thukhet kei a. Hiai David bang ziak a, a kumpi laltutphah nusia taikhia hiam i chih leh, a khonbawl upa pil mahmah Eliam a om a, huai tuh Bathsheba pa ahi a. Huai mipa'n a kumpi David taisan ahih ziakin a lauthawng a, a ziak bel amah tuk a pil, a khonbawl upate lak a omlou ahih ziakin, kei ka dik nam mahleh hiai aman hon taisan ahih ziakin a kei vuallel ding ka hi chi'n a taikhia. Himahleh hiai mun ah leng kumpi David in a dikna khat leng a gen kei a, paulou phunlou in a taikhia. Himahleh Pathian mi ahih ziakin a dikna hong kilang a, a laltutphah a tu kik a. Huai hun in a hiai a Simei a hamsiattu pa'n a David kiang a ngaihdam ngen in, ka toupa, ka thulimlouhna, ti'n a thi ahi, huaiziakin nang ka kumpi na hi a, hiai akipan in a hon hawlkhe ken la, diklou takin ka na ngoh kha hon ngaidam in chi'n a ngaihdam a ngen a. Huai lai in a David kiang a ding gige a sepaih zaheutu Abisai in a, Toupa thaunilh na gensiat ziakin nang tuh thah ding na hi, a chi a. Himahleh David in huai hun in hiai Simei hi a gum a, hiai hi Israel mi lak a khat ahi, huaiziakin bangmah i loh louh ding ahi, chi'n a David in ana gum ahi. Huai bang in a Jesu Khrist i dam sung a i gup leh, den chiah aman ei hon gum ding ahi. David in a, a mi amah gensiatu himahleh, hun masa a gumte tuh a mi ahih ziakin a gum a, tua bang gei in Jesu Khrist i dam sung a i gup leh, den chiah aman hon gum ding ahi. I dam sung a Jesu Khrist i gup ngam kei leh, i sih nung chiang leh aman hon gum ngam kei ding a, i sih nung chiang leh hon phawk kha kei ding a, huaiziakin i dam sung ngei a Jesu Khrist gum ding in a saptuamte Toupa min kichial ahi. Huaiziakin hiai naungek, tuni a i lop, tuni a hiai hun i zat, i dam sung ngei in gum in a, tua akipan in a, amah amah i lungtang a piangsak in gum ding in kisa lehang uthuai sa a, mite'n dou mahleh uleng, a lalgam lian semsem ding ahih ziakin tuni in huai mah lungput nei a kalsuan ding in a kisa thak ding in i kichial ahi. Rom ukna sung a Jesu naktakin dodal in a om a, kumpi Nero, ahihkeileh kumpi Diocletian te'n a naktakin ana dou ua. Jesu min beisak ding, kumpi Jesu ahi kei, kumpi Kaisar ahi, kumpi Caesar ahi, chi'n a naktakin a min ana gensia ua. Jesu tuh khatvei ni chiang a bei ding a, a min leng gensiat in a om ding a, min leng kuamah in a gen nawn kei ding, chi'n ana tangkoupih ua. Himahleh AD 313 in a, Constantine in a Jesu min a liansak a, huchi'n a gam ukna sung a milim biakna tengteng lakhia in Jesu Khrist a tung ding a, Jesu Khrist min a hon gen thak nawn a. Huchi'n a Rom sung a milim biakna a zat uh Saturnalia chih uh, December 20 akipan a 25 kal khong a zat zel uh. Huai hun hi Jesu Khrist pian hun ding in a i bawl ding a, December 25 Jesu Khrist pian ni, Christmas chia zang, chi'n a i zang ding uh chi'n a ana puang khia. Huai hi tuni tan ana kizang tou ahi. Huaiziakin a biktakin Rom ukna sung a hiai Christmas i chih gengen hong kipan ahi a. Nidang in a hiai hun hi milim biakna hun a zat uh ahi a. Milim pathian, hiai nisa pathian bia in a hun ana zang ua. Huai hunte in a Rom khopi sung khong a cheimawi ua. Huai ban innsungte ah bangbang hiamte pia in thilpiakte khong kipe tuah ua. Himahleh Christian a hong hat tou in a, Christian na naktak a hong hat tou ziakin, hiai milim biakna i lakkhiak di uh ahi chi'n milim biaknate hon lakhia ua. Huai akipan in a Jesu Khrist hiai hun in i pahtawi ding ua, amah pianna hun in i zang ding uh chi'n a, Jesu Khrist pianna hun ding in a December 25 a hon tangkoupih ua. Huai hi tuni tan in a Christian te'n i zang tou uh ahi. Ahi a gen in, Jesu Khrist pian hun di tuh Laisiangthou sut siamte'n a sut chiang un a, April kha hiam khong din a sut ua. Bangziak hiam i chih leh, phalbi lai a belam kiching ngeilou ahih ziak ahi. Phalbi lai in belam a ching ngei kei ua, phalbi lai in a, a belamte uh a buk ah a koih khawm ua. Huchiin an dia piak thoh ua. A ziak tuh Jerusalem i chih khong, Bethlehem i chih khong hi phalbi lai in a meizun a tam a, huai meizunte belam a dia dam theih huai lou ahih ziakin, a belamte uh a koih ua, huchiin a belamte hoihtak a humkhawm in a, a an di belam pute'n a zong ua, a kul sungah belamte a vak thoh zel ua, kholum chiang in a, a belamte uh gamlak ah a ching khe zel ua. Huaiziakin, hiai belam pute omdan pansan in a, December chu hilou dia hi, chih hi Laisiangthou sutsiamte'n ana gen ua. Himahleh tuni'n bangziak a hiai hon gen ka hiam i chih leh, a hun a ni pen a dik kei chi pumlum ka hi kei a. Himahleh a hun i zat a poimoh penpen ahi a. December 25, Jesu Khrist pian hun ahi chia i zat hi gingtute dia i zat di mah leng hi ahi. A ziak tuh i hondampa ei tang a hong si ahih ziakin, i hondampa i pahtawina ni ahi a. I hondampa ei a dia hong piang, i kipahna ni, i lungkimna ni, lemna leh khamuanna i ngahna ni dia ahih ziakin a, hiai bang hun i zat hi poimoh mahmah hi ahi. Huaiziakin hiai hunte khovel pumpi ah gam tamzaw tham in a, hiai hunte hi Jesu Khrist pian hun in i zang a, hiai hi tuni'n a zang diklou hiatlou i hi chih hi ka hon gen thakthak hi ahi. Huaiziakin tuni'n hiai Laisiangthoute pansan a ka zohna dia ka hon gen nop tuh bang hiam i chih leh, Jesu Khrist hiai khovel a hong pian a kipan in a, khovel tuh lalgam nih a kisuah. Lalgam nih kisuah in a, huai lalgam nih kisuah tuh khovel in a deih het kei a, a hon mahmah mai a. Nidang a khovel ama deihdan a pai thei, khovel mite vaihawmte deihdan a pai thei, milim bia dia chih uleh milim bia, hiai diklou a chih uleh diklou chihpih, hiai dik a chih leh dik chihpih, huchibang a kumpite'n diktak a vaihawmte hi lai un, Jesu Khrist hong pai a kipan lalgam nih a hong kisuah. Jesu Khrist in a huaite deihlou, thil diklou tuh diklou chi, a dikte dik chi in a, Jesu Khrist in a lalgam thak a hon tung ding a. Huai lalgam sung a omte'n khovel mite paidante paipih theilou ahih ziakin, hiai lalgam nih tuh khovel in a a deih het kei a. Huaiziakin tuni'n hiai Jesu Khrist kumpi a lalgam hong tung ding khin ta ahih ziakin tuni'n a koi lam ah kei ka ding a. Khovel lalgam leh hiai Jesu Khrist lalgam a nih a zuikhawm chih om theilou. A laitak a ding chih leh om theilou. Huaiziakin tuni'n a huai lalgam nihte gel ah kei koi lam ah ka ding a. Khovel lalgam ah ka ding leh tuh khovel toh ka kituak dia, khovel in leng hon pakta dia, khovel in leng ama deihdan in leng hon kai dia. Hileleng hiai a Jesu Khrist lalgam ah ka om leh tuh khovel in leng hon ho ding, khovel in leng hon deihlou ding, khovel in leng hon pampaih ding, hon deihlou ding, khovel toh leng kituak theilou ding. Huaiziakin tuni'n huai lalgam nih, Jesu Khrist hong pian a kipan huai lalgam nih om ahih ziakin, huaite gel ah kei koi pen ka hia. Mari in a kha 9 sung haksa tak a pai, khovel mite musak ngamlou a, diphawm tak a a kisel bangin, i lungtang a Jesu Khrist pai i hih leh tuh, khovel mite mai ah zalen tak a om theilou ding chihna ahi. Huaiziakin tuni'n hiai Jesu Khrist en i gum ngam taktak diam? Tu zing a naungek hong piang i lop, en i gum ngam taktak diam? Khovel kumpite mai ah i gum ngam diam? Khovel vaihawmte mai ah i gum ngam diam? I dinpih ngam diam? Chih hi tu zingkal in a i lungsim in kidong lehang uthuai ka sa mahmah hi ahi. Huaiziakin i kumpi Jesu Khrist ahi a, huai lalgam kumpi tuh khovel om sung teng a ding den ding a, khovel vaihawmte puk se mahleh uh a puk kei dia, khovel vaihawmte dingkip zoulou in om mahleh uh leng Jesu Khrist a dingkip gige dia. Hiai Christmas hun i zat in Pathian vaihawmna hon kilangsak a, Pathian vaihawmna dik leh tang ahihdan hon musak ahih ziakin tuni'n hiai Christmas i zat tungtawn in Jesu Khrist kumpi dia nei thak in, hiai tungtawn in a kipahna, lungmuanna, khamuanna leh lemna Toupa'n a saptuam mite hon pe chiat leh ka chi ahi. Toupa'n a thu i gente hon vualzawl sak hen. Hi, i tutna mun ah i na sa ding. Nuai sim lei a kumpi tampi hong piang ta hi. I zong kumpi Khrist bang hong piang ngei nailou hi. Khrist bang hong piang ngei nailou hi. Van mangta hong piang, mang lukhu hong phusak ding. Mang lukhu hong phusak ding. Thangvan mi tengin leng hon kipahpih. Kumpi Herod in a theih in lungsiatpih hi. Mipilte hemil toh ngei chibai buk tuam hi. Sepaih lauhuai teng khawng Judea gam sung teng ah chibai bukna mulkimhuai pe ding guan ta uh. Nuntuam in lungdam ding, vanmangna pahtawi ding. Aw Jesu, tuni kou lungsung bawnginn sung ah hong piangthak nawn in, na tangtawn kumpi ding uh. Ka khut a ka u na tun Mari khut hi hen. Tangtawn in kipak in, nuntuam tawh tung ta un. Nuntuam in lungdam ding, vanmangna pahtawi ding. Vualzawlna gen di. Eden pal un lou bang tulsa thaksak dinga hong piang, khovel hondampa i Toupa Jesu Khrist kiang leh vankhual tui leh siampu hi dinga hon bawl i Pa Pathian kiangah, a saptuam a mi siangthou paikhawmte akipanin thupina, pahtawina, lalna leh thuneihnate tengteng piak leh khuksakin om henla, tunia amah pianni champha zanga hongpai a mi siangthoute kiangah a Kha Siangthou ompihna, thopna, makaihna leh vualzawlna tu leh tangtawnin noute a hong hi tawntung ta hen.